mwana ya sala pvanu. Bwana Hassan harumwa ntsi ya Ulaya. Hamba halemewa na solongo kosibi ya rendao. Na mwana kosibi ona mwana asoma sharia. Ucheshi ambao. Ona kadja mkwa tsingo ni apu ya tawesize. Ona haka hamba roga zidjuwao. Apvo nge bo Azali. Kurambiwa raha wedja dungwa. Kurambiwa raha wedja tuswa, wedja tuswa na mbuzi. Azali kurambiwa raha wedja sidiwa. Bambe tsinda busa uko zamba apvire kamba usiwa. Emakati yanu, ngamdjo para, usiku wa tu, nanyi ngaripvambiani mwa ndugu wa dunia. Mdjuwe ukaya, avant de devenir un politicien, yapvo ye Mkomori nantsi. Monao, yapvo ye harumwa entsi ya Suisse. Alikuwa ni wezi, ngena haki ba, ngena haki. Amdjo pare mwana baadaye, yadje pvanu, yapvehe ye taarifa yahahe pvahe, yaonese ye peuple comorien, ye namna pvahe yaonao ze ndrongoo. Mwana mawada. Nalawe. Azali karitsu mtsaha pvanu na 2021. E chiffre yo hukani ye shaisa ihulawa. Pvanu na 2019, nge lazimu yende zahe. Ye ukubali, ye ukandja kubali. Kubali! Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wa alaikum salam. Nguno djaini ya kozidiwa mwezi unu usebwa ntsi, insha Allahu taala. Kozibi. Nguno djaini wa mwezi unu mtukufu, riwandisao ye mfumdraru ya maudu Mngu ya uvungue. Amina. Djaini ye kozibi. Emajeshi wamfanye izo wamfanyia El Bashir ho Sudan. Amina. Unadjailiya kozibi, owanantsi wa Komori wamfanyia izo wamfanyia Blaise Compaoré harumwa Burkina Faso. Amina. Unadjailiya mwezi unu utsihise raha o umati wa Komori wedja ufanyia izo wafanyia Ben Ali harumwa Tunisie. Amina. Unadjailiye o mwezi unu o wanantsi wa Komori wanyongohe hama mndru mdzima waufanyie izo wafanyia Hosni Mubarak harumwa Egypte. Amina. Katsuro moto. Mwezi unu wa rais ikao hale dzina la Ngozidi wa Ngozidi. Kuna nikubali. Amina. Haya haho. Amina. Zakifu. Amina. Mwezi mengo mili na ndraru. Amina. Ikao ngedjo usadiki ifanye maha miraru. Amina. Razina uvoti 2016. Mngu ya usise wontsi. Amina. Allahu Taala. Amina. Ngamtimizi. Timizi. Watukufu. Ngamwandzo nimwambiye Ngozidi. Ya uka tafadhwali. Urengeze 10 millions zaheze fonds noirs. Urengeze 10 millions zaheze fonds noirs. Wadisize oharimwa le kafa lahe Cyclone Kenneth. Yawahi ha hunu Suisse. Ngamhambia Ngozidi, wende warenge ye fonds de réserve ya 1 milliard wa shay'un, ikao itilwa harimwa inu yambwao loi de finances. Urenge 1 milliard iyo, witiye harimwa le kafa lahe Cyclone Kenneth. Ngamhambia Ngozidi, wangu ya jaili ya watini kele zina hilo. Ikao ndo lidjo ubaki harimwa tarehi. Ngozidi. Wende warengeze RAU za haina mwezi zitolwao, uzitiye harimwa le kafa lahe cyclone ya Kenneth. Iyo nde ya pvili. Ngozidi, ikao hurenge ye mahakama, ha lugha ya kizungu hurenge mahakama en otage, huyairenge mateka. Aibu! Ngarihwambiao, na haina juge ikao ngusaidio ya uhambia ukaya, ngapvo shefu matsi waonesiwa juzi, sha ngarilapvao zilapvo za ukaya o ulemengu waho wa Komori, watsambaliya harumwa pvondze pvanu, watsanganyiha no ulemengu wa Komori walo undani. O mwezi unu, randzi male masihu ya leo rutwani senterawe. Haini saya ngarutwahale mandza. Rimwambiye Mwenyezi Mungu, ya ukaya ritsihise tsumu inu, ragozibiwe dja mrenga. Amina. Eza raru. Na raru he. Ndo ukaya riwasili daraja. Baada zo wafanya bahani, wende wa uranganya. Walo nadziwa tsena, wala walo nadziwa. Baada wakati ronu wa unu, rilona ma journaliste wa ili wawatiya mshivani, heza fikira zawo za kiutangazaji. Abdallah Hassani limdjuwa wa dzina la Agwa, na Umeili wa Mshangama, ikawa ngaritsanganyao no ware mmaze nkasi hata waswili ili wahifadhwi ze roho zahao. Hama tufe maesha. Baridi ngevunao. Ngaridjao wadjau. Hamba wene waziri wahao ya ukaya kapvatsi ma prisonniers politiques. Karina ushinda riwawaze e ma prisonniers walio watimizi 38, karina ushinda riwawaze pvanu. Sha ngarambao alama ndzima ya ukaya Sambi hafiwa na mwananya, kadjaruhusiwa yende ya mlaha. Aibu. Aibu. Docteur Salami Abdou, gouverneur wa Ndzuwani, hafiwa ne mwanamshe wahahe, kadjaruhusiwa yende ya mlaha. Aibu. Munao wanaziona wanu wangu hamwe ntsi ya Farantsa, haswila mwe ntsi ya Suisse, Genève. Haudjawadai haki hawe, hentsi ya ho wazali. Mungu haumwa, jumba la hena Nations Unies. Ya ukajuzi ye mwananyasi ni bwana. Hafiwa ne mwanashe wahe, kudjamruhusu yende ya mlaha. Aibu. Hudja uka hunge ndjizi. Ye ndjizi ya siki. Haukaya ngapvo ndjizi kawe kaibihanyiwa yotsoka siki. Nano wakati e mwananyasi Djaffar Said Ahmed, vice-président, na Maître Bahassani wafiwa ni mdzadze hawo. Ngarandzo reshelezeze ya uka hata ze ntsi za kinaswara, eka mndru hafiwa ni mdzadze hahe, be nge hakondanewa à perpétuité. Ye utolwa, habaliwa. Nasi ngarihweshelezao, nyi wandru mwazingare mahakama, ya uka ngapvo shamba jurisprudence. Jurisprudence, karitsumsomani, ngarimweshelezani. Basi, Mohamed Ali Soilihi hudjulihana ha ifumbo sha Mamadu. Haka hafungwa wakati wa almarhum Said Mohamed Djohar. Basi ika wadjibu ye mahakama yaho wakati wawo uwo yimtowe ho prison, yimbehe Mbeni, yende yalahe mdzadze hahe, yarudi yaredjezwe saila saila ho prison. Yo jurisprudence, mwananyasi, ikao ndo mwenezao ye mahakama leo, mwayirenga mateka, mwayirenda ndaka ndaka. Mngu namsiseni pvontsi. Gwazibi! Mngu nadjaaliye owanantsi wa Komori wakauhe, wamhukumuni. Hezani yami mzifanyao. Ngaritimizio. Mriwaswilisha pvahanu ikao rifanya kusudi rirantso walo Paris, rirantso walo Place d'Aix-Marseille, rirantso walo Lyon, rirantso hata watsambaliya harumwa emidji ya Farantsa. Ridje usoni mwa ze drapeau zinu. Ah ouais, ridje Suisse. Ili ridje rambiye daula ya Komori. Ya ukaya. Wande wana ma SDF. SDF. Nikandza niwambiye. Ya ukaya ma SDF. Ikao ngwalipvao ze impôts. Tengwe djitukufu la shikomori. Ngamina huzuni. Baeto mahala ikao ndo hehwa weye fedha. Owakomori ngwaesho hunu. Wakapvana mkomori ulalo pvondze bo raisi wavote wa 2016, ngwadjo kahusisa pvo mwezi unu. Wakapvana mkomori. Sisi ndo wandru ridjifahariyo. Rilo na résidence principale na résidence secondaire. Ngandzao mrambuwe na mredjeyi. Ze canapé okontsi yo mo madjilisini. Zila eka ngizo kume, ze shenda zila zila manga, zahe ma SDF. Ngamheshelezao ze madjilisi wenao. Haina mndru ulo Komori leo, wala ngudjo hadjusiwa ne mwanamshe wahe, hadja hadjusiwa ne mwana mwanamshe, hadjusiwa na shemedji wahe, hadjusiwa ne mwanashe wahe. Pvaho hende mbio, hufakuwa mharuma hapvo wazo ya hufakuwa yezi. Wale hufakuwa djumba, abonge. Reya ureya endazi. Yaenda wahule zitamba zila. Reya zisonya. Re uto ura indazi udo zipvaya. Mwana msise ni pvontsi leo. Yafunga tumu. Merci. Wakati huu, ani ye programme yatru ngaendao na uwasili la lera kuru wakaiziwa. Ngamina intervention ndraru ikao ngazoka kuru. Ngalazimu ze intervention izo ziclôture ele la rakaiziwa. Ngamdjo para ye mwanamshe wangu Jamila, ili yadje yabe. Unu wo kaidi, unu undriliyo. Unu ngasi Genève, au ntsi ya Suisse. Djuva he Nations Unies. Mwanao, ndele djumba la he Nations Unies. Ridjuha rilawa Farantsa, ridja harumwa ntsi ya Suisse, hahudja rimanifu harumwa le djumba linu. Merci, wassalamu alaikum. Ngamdjo pvanu leo ukaya mi mwanamshe mkomori. Mi mdzadze nazaya. Mi mwanamshe nalolwa. Mi mwanamshe nazalwa. Azali harengo wana hatru hawauwa. Harengo wababa hatru hawafungu. Harengo wandrume hatru hawayeha. Harengo wananyasi wanawashe hawafungu. Warantsi malaho yahao. Warantsi wana watiti. Aibu. Aibu. Leo, haduwa za ukaya, he hantru apvara 2016, no wanantsi wahe masiwa pia. Hasi apva à partir de 2018, handiso renga wandru ye wafunga. Ne mwana mahangu ya korongowa pvala pvaha, wala holwaya. Omwono wahe nguwo zuma ziruvu hata udeformera. Hapvaha Dar es Salaam, ndo handa yakosuwanyelwa, ye yapvira yadje hunu. Harudi hadja yapvo tsena. 2019 rifanya ze élections zahatru. Hasi yapvo hazihibi. Harengo wabaki, harudi hawendjeza, hawatiyo mo prison. Aibu. Aibu. Aibu ilala ye masiwa. Aibu. Ye masiwa ngarilo shahula, karitsukura. Aibu. Ngarirohao matsozi ya damu. Aibu. Ze kori zahatru ngazisenyeo. Aibu. He mwanadamu ura. Karitsi tayari. Rihimiliye amani mbi hama nda inu isiye harumwa ye masiwa yahatru. Leo, ntsi duwazi, parce que si Wangazidja, si duwaza haraka. 95, Bob Dinard hafanya zila. Azali haroha masihu en slip. Hende hadji réfugié harumwa ye ambassade de France. Aibu. Mndru mdzima ndo ramona yahima, yashindana ndaye na Bob Denard. Campagnard. No hasi yapvo leo, hadja hamba nende shito hindru. Hamba ndrabo, hamkaza ndrabo, handza ya mtru wenguo. Sheka mwanadamu, ka Mwenyezi Mungu hambu mndru, hamuumbu. Namenye hata, sha ye rais wa ifanya, kana paro lawa. Sha ya Mwenyezi Mungu hamfanya kaya, ngozidi, yelashi. Hakala shi djana. Hakala shi leo, basi maudu yatsoka lashi. Halafu ngandzo wazitane pia, Mnao. Tsindo ziduwaza. Toujours ngasi harumwa leo ngami pvanu kaya, ngamandzo ndrongoze mwanamshe Mkomori. Nations Unies. Djana kamtso done mwanamshe Mkomori, yahima pvanu. Leo ridja ngarihimo pvanu. Hese ngarandzao, ridai ze haki zahatru. Leo ngarandzo rihimiliye wana mahatru, wandru mahatru, riwane ze mbwana zinu. Hesa leo kaye mzungu. Hawono kaye mwanamshe Mkomori. Hadja yemi dans la place des Nations Unies. Ngu réclamer haki yahahe. Apvo mbano kaye leo mwanamshe Mkomori. Mwanamshe Islamu. Habuhe matso. Basi ngamparo mwanamshe Mkomori. Hawindji. Ringariliye wandru mahatru, ringariliye wanu mahatru, riwanane no kozidi. Nanyi ngami délégation, idjo koroha mfumo unu djamani, wadjo wafanye négociation, ndawo ne diaspora. Iyo ngiyo trop tard Azali. Hesa hufanya ndrongo yo, kwedu na pia, kwanu paro usoni. Hesa tu as fait quelque chose qu'on peut pas réparer. Hesa ulo hudjilani, sho binadamu kodjolani. Hudjirende ndru shito hindru, sha sisi karidjorende ndru shito hindru. Basi ngandzo uziye délégation yaho. Hesa hubeha make maleti ya mapesa, idje ziye ze manif. Ndrongo wanu karitsukubali. Ya wahi hunu Suisse. Uhisa ngo regretter. Madjitso yesa yo para. Sha kutsudjuwa ufanyedje. Ndrongo wanu kaya karidjaziya. Basi karina paro ziya. Nasi ngariombo dua. Ha mwezi mtukufu rilo nuwo unu. Hukaya hapvanu na ntsiku 15. Mwezi Mngu yo sise pvontsi. Amina. Wakati nguo mfupvi, apvo ngamtsukaza yapvo, hukaya, nimweshelezi zenu kaya, alhakika ngasi mwezi atumu. Sha peke mwanadamu wenge pvanu, hani dimanche, ngaritsungo djodosi ya mondziani, ridemande ya haki yahatru. Kamna undra dhambi. Ngaridjodaomba ze dua, kwa mwezi mtukufu rilo nuwo unu, Mwenyezi Mungu ngudjo ripva ushindzi, eka Mngu yapvendze. Amina. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Vive les femmes! Marahaba, mwanamshe wangu. Ngaripvesheleya Mwenyezi Mungu marahaba yarikubalie, yaripvikabu ze dua za Mungu apvanu pia. Reza ungwa, wadzadze hatru, rizo wanashe hatru wa umba, remazuko hatru wa umba. Ike Mwenyezi Mungu andjalie mfumbili ya leo, habua za mbingu, he Ramadhani nyi tukufu. Rianisa maudu, yarikubalie dua bwa Azali. Ya husise pvontsi harumwa shehirisho. Ya tsi mtome roho ba ngarandzo rihukumu. Azali utsife ba ngarandzo rihukumu. Azali ngodjo pvira harumwa mahakama ya stade ya Jao. Azali ngodjo heya harumwa prison da wedju. Ngodjo pesha mwoto. Kuna hunda kaburini na hunda vile prison da wedju. Karitsiomba ufe. Ya pesha mwoto. Karitsiomba ufe bwa Azali. Karitsiomba upvire wa mtsona nyuma. Ngodjo pesha mwoto. Ngodjo pesha mwoto. Azali ngodjo lala da wedju. Azali ngodjo lala da wedju. Azali ngodjo henda pvo stade ya Jao. Ngodjo pvire mahakama. Utsife ba ufa kaze ndjeza. Ifo usubire nafasi yaho dja wasibu wananyiho. Emakati yanu. Ngamdjo enda harumwa she isiwa. Nitsatse. Ngamdjo para mwana mdama. Yala harumwa she isiwa sha Ndzuwani. Azali welewe, kwa wakati nkodo ya gazana gazidja. Ngasina nkodo ya huwa na tsiwa Komori, na huwa kozidi. Iyo nde nkodo ya gazana. Apvaha ngamdjo para mwana mdama, yadje yarenge le kalima lahahe, hautekeleza owaswiya ikao ndo ya lazimu ya upvesho wa Komori. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Ndzila Goshi, Komori, Shashi Ndzuwani. Siwolewa. Farantsa, mana i message yangu. Siwatima. Iyo lazima ni dunia pia oyelewe. Za handani, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum salam. Nisitukuza mtru ikao amba amtenge lina la kuwa Monsieur Wadani, mana aranyesa amba tarehi yoka idala zokombe dizangiwa ya madzishi. Mimi tsilawa hamwe shisiwa sha Ndzuwani hamwe Mdjowani. Tsisomea Farantsa, Lyon, wakati namaliza misomo yangu, tsiono mazireke ya hatru nafanya hazi. Tsipvira La Réunion. Tsandisa hazi Conseil régional ya La Réunion 2002. Zo naziishi na président Azali, zo zirongoa shizungu pvanu. Tsiandisa hazi Conseil régional ya La Réunion. Tsiparisa hazi yako région ya La Réunion yako financer wantru waveleha harumwa zisiwa za Bahari Hindi. Tsipostule hamwe hazi yo. Basi wakati nako veleha, tsipostule amba Bushini au Komori. Wakati nako veleha Komori, président wa Conseil régional ya La Réunion, Paul Vergès Ibrahim, aja nambia amba tsimu invité o président wa Komori yo 2002. Ndzo uvinga, no hanyese. Vergès amu invité o président wa Komori. Wakati président wa Komori aja na anyese wamba unu mwana Mkomori, tsapara rongoa amba mtsilamu shosha dzona. Kata warongoa amba unu mwana Mkomori, Azali, ha wallahi billahi tallahi. Neka samarabo na nani. Amdzisa Vergès, amba lindo tone ngo, grand Comorien. Be iso c'est objet ya mbele ya. Aibu! Aibu! Tsifanya hazi maha 14. Maha 14. Tsirumishe ntsi yatru. Tsiono stobia sibio hamwe ntsi yatru. Tsiono amba nisangi hashiyo. Irongoe amba twabia sibio hamwe ntsi yatru. Na ikaka zabadiliha. Twabia za siasa. Twabia za utaalamu mapiro. Twabia za Wakomori. Kaka razibadili ntsi yatru kaina enda usoni. Tsija Farantsa 2017. Tsangi hashiyo. Wakati nakonge shiyo sho tsaka shijua, amba kutsoka voti Komori mana tsaka jua. Tsindishi, wakati Azali arenge yezi ju, tsiono ma borani, babuhe milawe, tsisha tsikentsi Lyon, tsimonana na mwananya Didi Nassur, tsimwambia amba zo naziishi Komori lazima nge shiyo. Anambia amba ngia. Tsange shiyo sha mwisho, tsako jua amba shiyo sho shitsona wakati wa voti. Là, je change mon message, ni shiyo sho shilawa février 2019. Tournante et tourmente. Tournante, j'explique que quand je suis arrivé aux Comores, j'ai trouvé qu'on était en train de mettre en œuvre les accords de 2001. J'ai expliqué tout ce qui s'est passé aux Comores. J'ai travaillé d'abord au niveau de l'île d'Anjouan avec le colonel Bacar. J'ai vu comment les deux colonels ont géré le pays. C'est un témoignage. J'ai expliqué tout ça dans le livre. J'ai vu comment le colonel Azali voulait pas que la tournante aille à Anjouan en 2006. J'ai expliqué tout le rôle que les exécutifs des îles et l'opposition ont joué pour obliger Azali à remettre la tournante à Anjouan. Le président Sambi élu. J'ai expliqué tout ça dans le livre et jusqu'à Ikililou, jusqu'au retour de Azali. Moi, ce qui m'inquiète aujourd'hui, tout ce que Azali fait, effectivement, tout le monde le voit. Mais après avoir installé la terreur, après avoir installé